want justice. We want justice. We want justice. CBD go back. Go back, go back. Ambani go back. Ambani go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. Company aphan longle kejor atum go back. Go back, go back. Company aphan longle kejor atum pavir nang ma? Go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. Inquilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Inquilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. CBG go back. Go back, go. Ambani go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. CBG go back. Go back, go back. KU atum pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. KU atum pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. KU atum pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Inquilab Zindabad. Zindabad, zindabad. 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 Rat kachesong pe-ai nang ma? Rat kachesong pe-ai nang ma? Solar project go back. Go back, go back. Hala, ambulance, ambulance, ambulance. Diphu Birla Sarada pathu akam pen dak council adon ri-an armu chejeng kevang labang nelitum chingrumpet pen APHLC, CPIML lapen la NPP song chikrupe pin pen lo dak pini armu chejeng. Armu kachejeng nangkok athe abang lahelo Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam asorkar atum chingrumpet pen, rat det pen chingki chingvai pin pen, alanglitum arlo arlo pen kachonghu pensi pini Karbi Anglong alongle abangke Ambani mate company aditeng kepiji aphan alanglitum chingvaidet cheparaidet. Pini laso CBG along 8 lakh tons biogas pusi pu, laso gas lapu-an aba gas jongsi alanglitum selamji pulotangte laso aphan abap ke-eneng ke lake achiri lakh isi bak achiri edet deti ke lapu-an a gas pinchong ane. Apotsi lakh isi achiri alongle jongsi pi pulotangte lake Karbi Anglong alongle lo. Athema lake Chief Minister Himanta Biswa Sarma ta klardak pen lake pachini lo. Si Karbi Anglong alongle si pi pulotangte lake Amri Chinthongdet kali, Nilip Nihangdet kali, Lumbajongdet kali, lake Karbi Anglong eplang amatsi ahomosti tinta konane konane ke chiri kep nane chiri ingkoi nane chiri pharo pho ke pivek neng lake. Asonte achere arage adang pi pen chetang puji. Laso abathu solar project aphan chiri suri krenerkep 18,000 bighas piji puta nangklanglo. Ha Patanjali aphan piji puta alam nangklanglo. Lapen ako palm oil ajangthu ta ako kesorji aphan ako ethui puta nangklanglelo. Ako non Sainik School nangkimthui pu lata keduk kelak aphan adim ave Sainik School. Lata Langvoku along chiri suri isi abat lata longle bak pi. Lasi nane chiri suri isi, nane chiri suri krenerkep, nane chiri suri lakh isi alongle piji pulotangte Karbi Anglong alongle ke jutkokpo don marli atum. Lasi pini dak kachesong nangkoklo. Lapen klardak alam abangke Sainik School aphan le kekhamkhe kali pini. Sainik School along keduk kelak atum aphan adim ave pu chinisi nelitum khamkhelo. Sainik School along fees ador sodak, anam sodak pu chinisi nelitum khamkhelo. Sainik School along dak Karbi Anglong arat aphan non amat thangta keraikompi, keraipi anghoi ke non amat thangta avelang pu chinisi pini khamkhelo. Laso Sainik School along angtan pen atum ta lun nangcharli aphan vangpik tahai pu alam chini pensi nelitum khamkhelo. Lasi CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Assam Sorkar a Chief Minister Himanta Biswa Sarma atum chelangking, korte chelangking pen lapuson Karbi Anglong alongle joijoi pen ason kejor abangke pini abang sodak pen pinremlo. Lapen rat pen chingvaive tik, rat aphan peklangkle tik abangke nelitum ahin pen kelai khamkhe bom. Lapen nelitum ke batai batai ningje-olo. Kephotanglo. CCI, Cement Corporation of India, Bokajan along Karbi Langpi Hydropower Project. Laso hydro project tame dak Amtereng along tengpetlo, kephonang ke Karbi Anglong arat, seta pini arni anta akejoi pen me chethor longle, lapen dak boreng abarsai ilitum longle. Boreng abarsai kelongdunji ke aphi alamlo, ilitum security guard keklemji aphan anta dak chesongthu nanglang. La suri nerkep suri sirkep kelongji, laso bainong kelongji aphan anta chesongthu nanglang. Pulotangte security guard pen ingtui muchot aboreng itum kelongji pu mane ning kethe khai dolang ma. Lahai a company kethe kethe nangbilo pulotangte ladak ke bap kerot aboreng le pi kali. Haladak ke kopine scientific, pine machine, pine ke-ot nangji aboreng si klangji. Pulotangte ilitum ason son thang non nangpachari longle pinlang, thang aseke, thang nangpipe pin pen itum klemdun thekji ma. Dak Diphu Medical College along la computer ber un tettet, nangmen kopilo, arta ko-anlo pu la keber un tettet aboreng aphan ningke Karbi aphan pi thai un-e pulotangte mathatha. Komane keche kebe aphan lapu-an ta la computer ber tettet ta itum aphan pi thai un-e pulotangte kopilo ale dolang ke. Lasi CEM Tuliram Ronghang angho pen rat aphan lamchak pichot abangke ilitum lake kroi un-e. Laso alam abangke itum klardak an pachinilo. Karbi Anglong arat pen tep-i pen chingvaisi rat aphan peklarle tik abangke nelitum ahin pen ke la kachesong ponbompo.